Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы позьӧ гижны ВКонтакте лист бокын да Телеграмын, номерыс телеэкран вылын. Гижӧй ассьыныд юалӧмъяс. А талун миян студияӧ локтіс Ксения Таскаева, и дерт жӧ, матыстчӧ миян зэв ыджыд гаж, Победа лун, и миян талунъя уджтас сиӧма тайӧ луныслы. Уналы тайӧ вот гажыс, да, 9 мая, сійӧ, ну, гашкӧ, медшӧр гаж, да. Торйӧн нин налы, кодъяс быд во тулысын и арын ветлӧдлӧны корсьны, перйыны, лэптыны усьӧм салдатъяслысь колясъяссӧ. Да, и ме кора режиссёрӧс пуктыны видео, ми неуна видзӧдыштам, коді тайӧ, кутшӧм йӧз, а сэсся нуӧдам сёрни. Конечно. Уже почти 80 лет прошло с тех пор, как закончилась самая кровопролитная и страшная война за всю историю человечества. Она унесла жизни почти 30 миллионов советских граждан. Это и мирные жители, которые умерли от голода, холода и ужасов оккупации. Это и солдаты, погибшие, защищая до конца свою родину. До сих пор судьба многих из них неизвестна. Родным летели похоронки, пропал без вести, и миллионы солдат так и остались лежать на полях сражений. Спустя годы после окончания войны в СССР зародилось поисковое движение. Его создали люди, которым не всё равно, кто и как остался лежать в безвестных могилах. Да, ми со ӧні видзӧдім тайӧ неыджыд видеороликсӧ. Ставӧн тӧдӧны, мый Россияын быд регионын эмӧсь татшӧм корсьысян отрядъяс, миян Комиын сідзжӧ эм. Да, миян Комиын зэв уна отрядъяс. Зэв уна отряд, да, на йылысь, дерт жӧ, ми сёрнитам, ме тӧда, мый таво Комиын отрядъяслы тырис 20 во. Да, сідзи эм. Талун, таво миян отрядъяслы зэв тӧдчана. Коми муын 14 отряд, и ми пасъям ыджыд юбилей. Ставроссияса поисковӧй движение ӧтмунӧм, да, корсьысьяслӧн ӧтмунӧм пасйӧ 10 во, а Коми муын 20 во, да. Ми важӧн нин уджалам, ӧтлаын уджалам зэв на зіля. Вот, и та вӧсна ми дасьтысям ыджыд паныдасьӧм. Кык лунся семинар, ода кора тӧлысь, 27-ӧд да 28-ӧд лунӧ, видза корам став тіянӧс, и велӧдчысьясӧс, и студентъясӧс, и верстьӧясӧс, Академия госслужбы, волонтёрскӧй, добровольческий центр, тані миян лоас кык лунся семинар. Волӧй, вай тӧдмасям ӧта-мӧдкӧд, и ми став тіянлы висьталам миян удж йылысь. Кыдз сьӧкыда, кыдз интереснӧя, кыдз важнӧя татшӧм удж вӧчны. Татшӧм семинарыс лоӧ, сэтшӧм ыджыд семинарыс медводдзаысь на миян? Миян быд во мыйкӧ эм, кутшӧм мероприятие тӧдчана, но татшӧм ыджыд медводдза. Медводдзаысь. Таво, абу таво, а вообще йӧзыс, том йӧзыс, верстьӧ йӧзыс окотапырысь вот татшӧм отрядъясас пырӧдчӧны. Миян Комиын кымын отряд, вот сёрнитыштны кӧ торйӧн отрядъяс йылысь. Да. Миян Комиын, Коми муын 14 отряд. Ӧні, вот таво тулыснас квайт отряд уджалӧны вахта, память вахтаын. Уна регионъясын, ме даже верма кӧсъя найӧс нимӧдны, сы вӧсна мый зэв уна йӧз миянкӧд мунӧны вахта памяти. И вот Сыктывкар, заводитам, вот «Северная звезда». Сійӧ медся, медважся, да, медся ыджыд миян отряд. Сійӧ восьтіс миян коми корсьысьяслӧн ӧтмунӧм 20 во, получается, 20 во нин уджалӧны. Найӧ ӧні уджалӧны Сыктывкарын да уджалӧны Новгородскӧй областьын, Старорусскӧй район. Тані вӧлі война кад дырйи зэв сьӧкыд тышъяс, и зэв уна солдатъяс усьӧма, и нимтӧм, да, абу тӧдчана солдатъяс зэв уна, да. И быд во корсьӧны и аддзӧны выль, выль, выль солдатъясӧс. Вот, и выль нимъяс миян дорӧ бара ми корсим, да, ми аддзам, да. Найӧ уджалӧны Старорусскӧй районын, тані жӧ уджалӧ поисковӧй отряд «Луч» Комиэнерго организацияысь. Смоленскӧй областьын уджалӧ поисковӧй отряд «Связь времён», тайӧ колледж сервиса и связи Сыктывкар. Бӧрын военно-патриотический клуб «Бойцы» при политехническом техникуме, найӧ уджалӧны Смоленскӧй областьын. Вот, сизим отряд, да, а ещӧ Сыктывкарын эм «Весна Победы» отряд, «Ветер перемен» отряд да миян «Наследие» отряд. Ещӧ Кӧрткерӧсын поисковый отряд «Возвращение», поисковый отряд «Поколение» Сыктывкарын тшӧтш, Ухтаын «Ухтинец», да, поисковый отряд велӧдчысьяслӧн поисковый отряд Прилузье районысь «Звезда». Зэв уна, зэв уна йӧз, да, и верстьӧяс, и томъяс, миян дорын, миян орччӧн уна-уна йӧз чукӧртчӧны быд во, быд во. А ме тӧда, мый гимназия, искусствояс гимназия бердын тоже вот эм поисковый отряд, да, тіян батьныд сэні юр веськӧдлӧ, да? Веськӧдлӧ. Да, и ме тӧда, мый ті асьныд тшӧтш ветлінныд татшӧм мыйкӧ вахтаяс вылас, да. Вот ассьыныд медводдза кутшӧмкӧ сэтшӧм казьтылӧмъяс, кор ті медводдзаысь веськалінныд тайӧ вот ыджыд полеяс вылас, кытӧн вӧлі колӧ корсьысьны, гашкӧ, медводдза солдатӧс кор лэптін. Кутшӧм тіян вӧліны сьӧлӧмкылӧмъясныд асланыд? Ой, тайӧ зэв сьӧкыд удж, эмоциональнӧй, собственно, мый сьӧлӧм и тіпкӧ, и бӧрдӧ, и быттьӧкӧ полан, но тэ гӧгӧрвоан, мый тайӧ зэв колана удж. И абу кӧ ми, то коді жӧ, да, вот, коді ещё должнӧй вӧчны татшӧм уджсӧ. Кодкӧ думайтӧны, оз ков найӧс вӧрӧдны. Вӧрӧдны, да, солдатъяссӧ, вӧрӧдны колясъяссӧ, но ме чайта, кор тэ верман аддзыны нимтӧ, и солдат войнаысь бӧр гортад воас. Тайӧ медся миян шӧр мог, да, и медся ыджыд шуд, кор поисковикъяс, да, корсьысьяс аддзанныд медальон, солдатский медальон, и тані эм записка, да, и гижӧма ним, ов, кытысь Гӧрд Армия босьтӧма, вот, и тайӧ ыджыд шуд миянлы, да. Ме тӧда, мый уна солдатлӧн татшӧм медальоныс эз вӧв, сы вӧсна мый найӧ вӧлі сійӧс шыбитӧны. Найӧ вӧліны суевернӧйӧсь, и чайтісны, вот гижасны кӧ сэтчӧ, босьтасны аскӧдныс, то найӧ быть куласны. И ме тӧда, мый уна солдатӧс кор лэптӧны, налӧн татшӧм медальоныс абу. Да, да, да. Али сійӧ кушӧсь, сы вӧсна мый сунис тані вӧлӧма, мыйкӧ ещӧ кутшӧмкӧ. Емтор. Емтор, да, сунис да ем. Да, сы вӧсна мый некутшӧм зептас ли карман эз вӧв советскӧй солдатскӧй формаас. А вот этшӧм медальон бур места. Да. Сунис да ем корсьны, кыпӧдны. А ті кор вот асьныд корсьысинныд, ті ведь некымынысь, наверно, ветлінныд сэтчӧ. Кутшӧмкӧ вот лэптылін солдатӧс, кодлӧн вӧлі медальоныс, кодлысь ті аддзинныд, кытысь сійӧ, гашкӧ, рӧдвужсӧ аддзинныд, вӧлі сэтшӧм? Да, меным вӧлі. Ме ачым аддзи, ӧтнас аддзи медальонсӧ, и тані вӧлі гижӧма ним, Шабалин Егор, кытысь сійӧ? Ме вунӧді. Ой, да, ме вунӧді. Вот, но тайӧ ӧтнас вот, ме помнита этшӧм ощущение, да, тӧд вылын ме кута, быттьӧкӧ сынӧдыс абу. Кыдз тайӧ, сы вӧсна мый ми уджалім раскоп вылын, важся раскоп вылын. И тані эз и вӧв кутшӧмкӧ ыджыд колясъяс. Ставыс вӧлі нин гуялӧма братскӧй гуӧн. Но мыйкӧ ми аддзим. Мыйкӧ аддзим, ми некӧн мунім, мунім, гӧгӧр, гӧгӧр. И вот ме тӧд вылын кута, кыдзи ме пукалі вот окоп как бӧрын, да, окоп дорын. И вот и киясӧн этшӧм вӧча, вӧча, корся, корся, потому что миян главнӧй шӧр движение, что ли, да, чуньясӧн, перчаткаын чуньясӧн корсьны, вот, быттьӧкӧ фактура, текстура корсян, да, металл ли, пластик ли, собственно, мый медальон эбонитовый, сійӧ зэв чорыд, сьӧд и гладкӧй, быттьӧкӧ из, даже вермас лоны кӧдзыд неуна. Вот, и ме корся, корся, хоп, мыйкӧ чунь босьтӧ, чуньяс босьтӧны. Вот, а ме аддза, а тайӧ медальон. Ме этшӧм синъяса ме пола восьтыны. Сы вӧсна мый тані, кор эм неыджыд кабала, кор сійӧ сынӧдысӧн, как сказать? Веськалас. Веськалас, да. Позьӧ и как бы нарушить, что ли, да, воштыны, да. Вот, чегны мыйкӧ полан, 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 и ми став котырӧн, став отрядӧн чукӧртчим, да, и, как, ньӧжйӧника восьтылім, и тані вӧлі записка на. Профессионалъяс шуӧны, оз позь восьтыны видзас. Колӧ лаборатория, бӧрын восьтам профессиональнӧя ваын, сӧстӧм ваын, растворъясӧн, химическӧй растворъясӧн, медым оз воштны выльысь, да, мыйкӧ аддзыны фронт вылын, и выльысь, как сказать, воштны нимсӧ оз позь. Да. Ну, химия, как бы химия. А вот аддзыны, кор солдатъяссӧ лэптӧны, налӧн нимъясыс абуӧсь, найӧс ставнысӧ братскӧй могилаад луалӧны. Да, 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 да. Кор кӧнкӧ орччӧн, сы вӧсна мый зэв дона кытчӧкӧ колясъяс нуны, да, ну, да и оз ков. Найӧ война кад дырйи тышкасисны тані, да, и усясны тані, и мед, ме чайта, мед узяс, мед став солдатъяс узяс став инъясын, но братскӧй могилаясын, абу тӧдтӧм, кӧнкӧ вошӧма, да, а вот братскӧй могилаяс, братскӧй гуясын позьӧ, позьӧ. Миян эм неыджыд видео, снимайтӧма сійӧс таво нин Комиысь отрядъяслӧн ӧти лагерын, и ми видзӧдлам, кыдзи сійӧ лагерьас бытыс устроитӧма, кыдзи найӧ сэні олӧны, и режиссёрӧс кора пуктыны тайӧ видеосӧ. День добрый. Вот установили лагерь наш. Вот наш лагерь. Кухня. Палатки. Вот уже ребятки пошли копать. Первые находки. Мы находимся непосредственно вот сейчас на высоте. Вот сейчас на высоте я нахожусь. Буквально за нашими палатками находятся немецкие бывшие траншеи. Вот. Здесь шли бои по 43-му году. Вот лагерь огромный. Посмотрите, сколько здесь. Нас накрыл жесткий дождь. Все. Смотрите, импровизированный. Ваня, ну-ка покажь, какой у нас умывальник импровизированный. Руки можно мыть. Пожалуйста. Вот. Все. Нас накрыл жесткий дождь. Прямо жесткий. Да, ми видзӧдім тайӧ роликсӧ, и дерт жӧ гӧгӧрвоана, мый татшӧм оланінъясыс, тайӧ абу курорт. Абу курорт. Некутшӧм, сэні зэв сьӧкыд условиеяс. И вот сэтшӧм юалӧм, мыйла йӧзсӧ кыскӧ вот тадзи, некымын вежон кежлӧ мунны ылӧ гортысь и олны тадзи. Да, колӧ шуны, конечно, колӧ содтыны, мый корсьысьяслӧн удж зэв сьӧкыд. Это тайӧ погодные условия, да, вӧр-ва гӧгӧр, восьтӧм енэж, бура кӧ шонді, а вот вермас лоны и татшӧм ливень, и вермас лоны, кор водз тулыснас авъя гӧр, рытъя гӧр, палаткаяс вылын аддзам. Да. А то и ме тӧд вылын кута вахта, ми вӧлі Ленинградскӧй областьын водз тулыснас. И быд вонас вӧлі зэв кӧдзыд. И вот, а ми вӧлі велӧдчысьяслӧн отрядӧн уджалім, и миян вӧлі решение, оз ков челядьӧс водз тулыснас вахта нуӧдны. Колӧ арнас, ну, позьӧ арнас. Ну, всё равно шоныдджыка, шоныдджыка. Вот. А коді сійӧ поисковик, ме ог тӧд, ме ог тӧд. Кутшӧм, зэв ыджыд патриот. Сы вӧсна мый зэв сьӧкыд условие, лагерь, да, лагерные условия, лагерь, палаткаяс, ю али ты дорын ми сулалам, медым вала лэччыны. И ас сьӧм ми корсям кытчӧкӧ, ньӧбам экспедицияысь оборудование, ньӧбам ас сьӧм вылӧ, ньӧбам билетъяс поездӧн ли кыдзкӧ. Вот, сёям, юам, даже олам. Всё как бы своими. Ас вынъястӧ. Да, колӧ, ӧні, вот. Ӧні, Ксения, миян лоӧ неыджыд реклама. Реклама бӧрын, дерт жӧ, ми водзӧ кутам сёрнитны тіян удж йылысь. Реклама, кольччӧй миянкӧд. Реклама помасис, и ми водзӧ сёрнитам Ксения Таскаевакӧд, «Наследие» отрядысь боец. Боец, да. Ксения, тайӧ вот корсьысьӧмъясыс, ми тоже вот ӧні ролик лӧсьӧдім ӧтикӧс. Кора режиссёрӧс пуктыны тайӧ роликсӧ и видзӧдлам, кыдзи тайӧ корсьысьӧмыс мунӧ и кыдзи ті аддзанныд тайӧ солдатъяссӧ. Режиссёрӧс. Кажется, нам повезло. Вот кружка, ложка, остатки гимнастёрки. И вот мы подошли к тому, ради чего приехали. Саша Панов обнаружил кружку. Машенька Кун начинает самые основные работы. Пряжка, да? Пряжка от ремня. Пряжка, да, брючная. Светлана Михайловна щупом проверяет на провалы вот эту воронку. Ми ӧні аддзылім, кыдзи тайӧ корсьысьӧмыс мунӧ, и тайӧ, дерт жӧ, зэв сьӧкыд удж, сы вӧсна мый сэн ставыс няйт, ставыс ва. Да. И вот тадзикӧн колӧ ӧтикӧн-ӧтикӧн перъялӧмӧн ставсӧ сійӧ корсьны. Кыдзи ті корсянныд тайӧ, кутшӧм, мый тіянлы отсалӧ тайӧ корсьнысӧ, кутшӧм техника, гашкӧ? Но некутшӧм, колӧ содтыны, конечно, что некутшӧм специальное оборудование, кутшӧмкӧ кӧлуй миян абу, вот дзик ведь миноискатель, щуп, тайӧ кузь бедь, кӧрт ныра, да, кӧрт помӧн, да, быттьӧ шыла кодь, шыла кодь, ыджыд шыла кодь. Вот, миноискатель, миян кияс, вот, да, вот, внимание, да, внимание. И ми лӧня, лӧня, чӧв да лӧнь мунам окопъяс дорын, да, и корсям, этшӧм кытш туялам, кытш миян гӧгӧр. И лӧня мунам, медым кывзыны бура, кыдзи миноискатель пивгӧ. Да, сы вӧсна мый кыдзи, кутшӧм уна пӧлӧс шыяс сійӧ вӧчӧ, татшӧм кӧрт миян кокъяс улын, да. И миянлы мый позьӧ аддзыны? Кружка ли, пань ли, пурт ли, вермас лоны вӧнь пряжка, вӧня пряжка, мый ещӧ вӧлі миян советскӧй солдатлӧн. Да пӧшти нинӧм, лопатка, да, зыр, вот, кӧм код кутшӧмкӧ, может быть, металлическая подковочка, вот, пернапас вермас лоны, да и ставыс, да и ставыс, в общем. И миянлы колӧ вот кӧрт аддзыны, медводдза вермас кӧрт, а бӧрын киясӧн, зырӧн неуна кодйыны, да, аддзыны мыйкӧ, фронт вылын зэв уна пыдӧстӧм воронкаяс, ыджыд воронкаяс, найӧ кольӧма, некутшӧм вежсьӧм, только трава, турун быдмӧ, турун. А сійӧ этшӧм жӧ и эм, и зэв тшӧкыда гуаласны, ӧдйӧ кор гуаласны солдатъясыс, кулӧм солдатъясыс, просто я пыдӧс вылӧ пуктӧны сэтчӧ, весиг оз гуав. И водзӧ мунісны, фронткӧд водзӧ мунісны, наступайтісны, бара отступайтісны, вот. Кыдз вӧлі история. Та вӧсна позьӧ шуны, мый зэв сьӧкыда уджавны и зэв сьӧкыда корсьны, мыйкӧ колана корсьны и солдатсӧ лэптыны, конечно. Вот. А мыйла буретш тулыснас ёнджыка корсьӧны? А сы вӧсна мый кокниджыка аддзыны, сы вӧсна мый турун эз на быдмы, турун оз на быдмы, вот, и ландшафт восьтӧма, восьтӧма ландшафт. Да, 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 да. Миян локтіс юалӧм медводдза Александр Чувьюровсянь. Видзӧдӧм серти, дыр на мыйта кад ковмас на корсьны юӧртӧг вошӧм салдатъясӧс. Но тайӧ, наверно, зэв сэтшӧм юалӧм, тырӧ на, уна во на ковмас, наверно, корсьны. Да, да, да. Сы вӧсна мый уджыс помтӧм, помтӧм. И вот ми уджалам тулыснас вахта памятиын и арнас традиция серти. Но збыльысь ми уджалам во гӧгӧр. Ми тӧвнас, ми гижам исследованиеяс, уджалам архивъяскӧд, уджалам сайтъяскӧд, ОБД Мемориал, солдат.ру и сідз водзӧ, зэв уна ресурсыс эм интернетын. Ми ветеранъяскӧд уджалам во гӧгӧр, да, велӧдам, велӧдчам челядьӧс, да, медым тӧд вылын кутны история, Россияса история, да, миян память, война йылысь память. Сы вӧсна мый ті аддзинныд, кутшӧм ситуация ӧні, да, суйӧрса странаяс мый вӧчӧны, и ӧні нин ловъя фашизм, ловъя, фашизм ловзис, бара ловзис. Ойя, да, а минь оз позь, да, и ми чайтам, колӧ джагӧдны, там, пежгаксӧ, оз позь вообще налы, как, войны вынтӧ, вынъястӧ босьтны, колӧ сійӧс чегны, мыш, как сказать, чышкыны, да, чышкыны планетаысь. Найӧ вунӧдӧны историясӧ. Став европейскӧй странаяс дзик вунӧдӧны збыль историясӧ. А миян Комиысь салдатъясыс медся ёна эськӧ кӧні усисны, кутшӧм фронтъяс вылын? Медся ёна? Кытӧн погибнитісны, кутшӧм фронтъяс вылын? Ленинградскӧй фронт, Новгородскӧй фронт, Северо-Западный фронт. Вот ми уджалім тайӧ фронтъясын, и ме важӧн нин помнита, кыдзи уна вӧлі каскаяс, эмбур, кӧлуй, салдатъяслӧн личнӧй кутшӧмкӧ эмбуръяс. И тайӧ вӧлі 2008-ӧд во, кор миян бать-мам, Таскаев Сергей Викторович и Алла Александровна, найӧ ветлісны Новгородскӧй области, Старорусский район, Рамушевский коридор. И тані вот усьӧма салдатъяс вӧлӧма дзик, вот неыджыд коръяс, арся коръяс куйлӧма му пӧвстын, да турун неуна, и вот колясъяс куйлӧма. Куйлӧма. Восьсаӧн сійӧ ставыс. Каска, миян эм важ фотография, фото, кӧні сулалӧ каска бокӧн, да, бокӧн куйлӧ. И тані позьӧ аддзыны кӧмкот, кирзавӧй сапӧгъяс, чурвидзӧ муысь. И вот салдат, сійӧ куйлӧ. 70 во нин. Это верховые, так называемые, верховые солдаты. Сэтшӧмыс эмӧсь жӧ. А ӧні сэтшӧмъяс... Но ӧні сьӧкыдап, сы вӧсна мый зэв уна и дыра нин уджалӧны, да, и верховой солдатсӧ корсьны сьӧкыда ӧні. И колӧ местнӧй жительяскӧд бура уджавны, сы вӧсна мый найӧ тӧдӧны, кӧні эм гуяс, медицинскӧй, братскӧй гуяс, кодӧс колӧ лэптыны, да, корсьны, медым корсьны нимсӧ, медым аддзыны нимсӧ, выль нимъяс. Вот. Найӧ тӧдӧны, кӧні вообще солдатъяс эм. Потому что сы вӧсна найӧ тшӧкыда корсьӧны металл, медым сдайтны. И коркӧ аддзӧны, о, колясъяс. Но налы оз ков. Найӧ просто как бы пометка пуктӧны. Вот тайӧ места йылысь колӧ сёрнитны, висьтавны поисковикъяслы. Найӧ воласны тулыснас, арнас ли и лэптасны солдаттӧ. Сы вӧсна мый ӧні эм государственнӧй инӧд, и колӧ соблюдайтны порядок, кыдзи лэптыны солдатсӧ, тайӧ оз позь тадзи босьтны и мешӧкас сюйны, да, и гуӧ, братскӧй гуӧ сюйны, эм арт, стрӧг арт, кыдзи лэптыны солдатсӧ талун. Эм анатомическӧй таблица, и тайӧ таблица серти колӧ лыысь лы пуктыны, фотографируйтны быд этап, мый сылӧн вӧлӧма, кутшӧмкӧ эмбуръяс, тоже колӧ фотографируйтны, масштаб, количество, ставсӧ колӧ протоколӧ гижны. Да. Этшӧм, да, требование. Сэтшӧм уна требование, уна тор колӧ. Да, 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 кыдзи настоящий археологъяс, сы вӧсна мый тайӧ эксгумация. Эксгумация и закон серти, да, об увековечении памяти колӧ зэв зіля, да, уджавны. А оз позь простӧя вӧрӧ пырны и заводитны кодйыны. Ми сетам заявка быд отрядысь тулыснас оборона министерствоӧ мунӧ заявка. Коді, кор, кымын морт, мыйла, кытысь, да. Ставсӧ гижӧма, став юӧрторсӧ оборона министерство фиксируйтӧ, и миянӧс зэв ёна контролируйтӧ. И ну да, тайӧ бур, тайӧ миян безопасность, сы вӧсна мый ми уна уджалам взрывоопаснӧй веществоясӧн. Да, да, конечно, колясъяс. Найӧс оз ков повзьыны. Вот. А вот кутшӧмкӧ опаснӧй, да, колӧ зэв. Да. Да. Ксения, миян кадыс этша нин колис, ме тӧда, мый ті дасьтінныд талунъя уджтас кежлӧ кывбур. Ой, да. Да, и ме эськӧ кори тіянӧс тайӧ кывбурсӧ лыддьыны, и та вылын, гашкӧ, миянлы ковмас нин сэсся и эштӧдны уджтассӧ. Но ме тӧда, мый тіян ещӧ на локта, майын лоӧ проект, ті мунанныд, да, Помӧсдінӧ. Тайӧ проект кузяс, ме чайта да, тіянӧс позьӧ нӧшта на корлыны, и тайӧ проект кузяс сёрнитны. Сы вӧсна мый талун миян кадыс, к сожалению, эштіс, да. А вот ӧні кора лыддьыны тайӧ кывбурсӧ, коді тіянлы зэв ёна сьӧлӧм выланыд воӧ. Да, тайӧ менам медся радейтана коми кывбур, Геннадий Юшковлӧн кывбурыс, «Ме война вылӧ муні кор». Сы вӧсна сійӧ меным зэв тӧдчана, вот, мыйла. Таво тулыснас Старой Русса дорын, Новгородской областьын уджалӧ кык отряд. И ме тшӧтш уджалі, уна во нин уджалі тайӧ местаясын, тайӧ тыш инъясын. И зэв колана удж, зэв уна удж вӧлӧма. И тайӧ кывбурыс меным зэв тӧдчана. Заводита. Да. Заводита. Да. Ме война вылӧ муні кор, сэк гожся луныс вӧлі сылы. А сэсся воис юӧртор, мый воши кӧнкӧ война вылас. А ме сэн некытчӧ эг вош, эг пленӧ веськав, ни эг чеччы. Ми ставӧн босьтім мир туй вож, да ӧтитӧг ми усим сэтчӧ. А меным вӧлі мам да горт, и ме эг сувтлы враглы мышкӧн, но мыйла войнаыслӧн борд став комиӧсӧ ӧтмоз чишкӧ. Мен ачым нинӧм нин оз ков, ме важӧн пыри пыді гуӧ, но менам лэбалӧ на лов да волывлӧ на Коми муӧ. Кыдз ӧтка лэбач, шлыв да шлыв вӧр весьтӧд лэбӧ сійӧ сёрӧн. А бӧрын кежӧ рытыв-выв да мунӧ Старой Русса дорӧ. Зэв сэтшӧм бур, сьӧлӧм бӧрдӧдана кывбур. Аттьӧ зэв ыджыд, Ксения, мый волінныд талун миян студияӧ. Ми чолӧмала тіянӧс матыстчысь праздникӧн. Да, ми тшӧтш чолӧмалам став миян гражданъясӧс, став Россияӧс Победа лунӧн. Да. Победа лунӧн. Аттьӧ зэв ыджыд. Ме телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, мый талун миян студияын вӧлі Ксения Таскаева, «Наследие» отрядысь боец. А ме чолӧмала тіянӧс матыстчысь гажӧн, сиа став бурсӧ, аддзысьлытӧдз.